Timsal n tmetti. Bniɣ ṣbaḥ lxir i terbaɛt d-iqedcen yid-neɣ teɣzi n tsaɛet, Samia Ben Maɛmar ad d-ilal usefar n tedwilt, Amin ad d-ilal la technique, Fuad ɣer la régie, Nesrin ad d-ilal live streaming, Karima Ben Qasi yid-wen ɣer usawaḍ. Di temsal n tmetti, i wass-agi, amek i tuɣem yid-neɣ tannumi yal ddurt, yal ass n larebɛa, nettuɣal-d dima ar isental i icudden ɣer tudert-nneɣ n yal ass, ɣer isental daɣen n ssaɛa. Ad nuɣal ɣer lḥemla n uḥesses d useɛdem i fi d-tella i lmendad-ines srabes n Algérie Poste, neɣ srabes n lpusṭat n tmurt-nneɣ, tanmehla n lpusṭat n tmurt-nneɣ, anda i tḥuza, neɣ anda i teɛna 58 n lwilayat n tmurt-nneɣ ɣef usexdem dɣa n lkarṭa neɣ la carte dahabiya, ayagi i usexdem iwatan, i usexdem iwulmen i yimezdaɣ, nniɣ-d i la carte dahabiya. Ad nuɣal daɣen ɣer wahilen i d-yeddan di lḥemla-agi n uḥesses, anda i d-llan srabes n laman n tmurt-nneɣ, iɣallen n la police, ama srabes iǧadarmiyin, ama daɣen srabes neɣ iɣallen n lɛesker n tmurt-nneɣ i d-llan d icriken neɣ des partenaires akked Algérie Poste i d-nniɣ di lḥemla-agi n uḥesses i lmend usexdem amek iwata lḥal i la carte dahabiya, d yiwet n lḥemla i yebdan ass n 24 deg waggur n septembre iɛeddan alamma d ass n 26, dima deg waggur n septembre. Acu kan, tiktiwin d wahilen-agi mazal, yeɛni ad ilin gar imezdaɣ i lmend uḥesses i usexdem akken iwata lḥal i la carte dahabiya. Ilmend deg waya, tenna-d yid-neɣ inebgawen-nneɣ n lḥerma srid si studio n ṛṛadyu tis snat, Massa Tituc Zuhra, timetelt ɣef srabes n Algérie Poste. Ad iniɣ ṣbaḥ lxir fell-am, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍ-nneɣ. Ṣbaḥ lxir fell-awen, ṣbaḥ lxir ɣef wid i d-isellen irkelli i ṛṛadyu n idaɛa tis snat. Ɛeslama-inem i tikkelt nniḍen, mebla ccek, srabes la police n tmurt-nneɣ, atni yid-neɣ, commissaire Mulay Ɛacur. Ṣbaḥ lxir fell-ak, tanemmirt imi d-terriḍ ɣef leɛraḍ-nneɣ. Allah yesselmek, tanemmirt ɣef leɛraḍa-agi. Wazul akk Iǧazayriyen ad d-ismeḥsisen. Tanemmirt-inek, ɛeslama-inek i tikkelt tis snat. Ahat ma nemmeslay-d kan ɣef lḥemla n uḥesses i fi d-tella i lmendad-ines Algérie Poste si 24 ar 26 deg waggur n septembre i iɛeddan, mebla ccek, ahat d ahilen s wazal-nsen i yeɛnan, neɣ i iḥuzan 58 n lwilayat n tmurt-nneɣ, yeɛni rebɛa n tɣemmar n tmurt, tella-d deg-sen lḥemla-agi n uḥesses, u mebla ccek ad d-ilint daɣen di sya ar zdat lḥemlat yecban tigi, i wakken kan ad d-yili usexdem akken iwata lḥal i la carte dahabiya. Massa Tituc. D ṣṣeḥ, la nettwali belli ass-a n wussan, wid yessexdimen lbiṭaqa dahabiya ara irennu seg wass ar wayeḍ. D ṣṣeḥ, lbiṭaqa dahabiya tura la tettsehhil aṭas n lumuṛ i umdan. Lameɛna, xas ayen akken mi ara yili d ṣṣeḥ yettsehhil lumuṛ, llan aṭas daɣen-nni iɛewwiqen, justement, dimi, ce qui fait la tutelle-nneɣ, وزارة البريد والمواصلات السلكية واللاسلكية، s lemɛawna وزارة الدفاع akked la police، xedmen akkagini, ce qui fait une campagne bac akkenni ad nesweɛɛu le citoyen ɣef, bac akkenni ad yessexdam akken ilaq la carte-agi-ines, ad yettḥadar fell-as, parce que nettwali belli aṭas n wid akkenni ara d-yettcetkayen kul ass ɣef akkenni ukren-t, wwin-as idrimen-is, dimi akka la tutelle-nneɣ txemmem ɣef ussan-akini, deg waydeg ɣef 58 n lwilayat nexdem la campagne n teḥsi, ce qui fait pour sensibiliser le citoyen sur l'utilisation, ce qui fait, sécurisée de la carte magnétique. Tanemmirt-nnem, Massa Tituc. Ahat ma nenna-d asexdem akken iwata lḥal, amek i d-tenna, c'est sécurisé, d aseḥbiber ɣef isallen i icudden ɣer umdan-agi, i icudden ɣer la carte dahabiya, d tedrimt-ines dɣa s umata. Justement, ce qui fait mi ara d-nini lbiṭaqa ddahabiya, s deffir-s d idrimen n bnadem. Lɛebd ur yettaweḍ ara ad yerr duru di, ce qui fait di lkunt-ines, ḥalamma yeɛteb fell-asen. Mais malheureusement, ara nettwali belli llan wiyaḍ-nnin ara yettɛassan justement aṭas n watmaten, anda ara zmiren ad ten-skrukin, ad sen-awin idrimen-agi-nsen. Dima akka tura, ce qui fait, la tutelle-nneɣ à travers Algérie Poste, ara nxeddem ussan-akini, c'est vrai, llan si le 24 au 26 septembre, néanmoins, ce qui fait, chaque jour, chaque jour, nekkni, on essaye, ce qui fait, on sensibilise le citoyen algérien bac amek ara iḥader au maximum l'utilisation de la carte-ines, bac akkenni ur iɣelli ara di les pièges-agi. Lḥalat-agi n tukerḍa. Mebla ccek, ahat di lawan ma yella yeɣli-d di lḥalat-agi tukerḍa, neɣ ruḥen-as, truḥ-as la carte dahabiya, neɣ ahat ḍran-as-d wuguren-agi, mebla ccek, ad yeqsed srabes n Algérie Poste, u ad yeqsed daɣen srabes laman, neɣ iɣallen la police n tmurt-nneɣ. Mass Mulay, ahat ula d kunwi, ahat ma nebda-d kan s leḥsabat, ma tzemreḍ akka ad tefkeḍ kra n leḥsabat n wid i d-yettcetkin ahat yal tikkelt akka s tukerḍa-agi, neɣ s tḥila-agi i d-ɣellin yal tikkelt, ama deg usexdem n la carte dahabiya, ama deg usexdem-ines daɣen di lbiɛ, deg waṭas n yisufar akka nniḍen, ama s ttawilat n internet, ama deg wayen nniḍen. Tanemmirt-im, a Mass Karima. Tura, nekkni, yeɛni, nesɛa lkunsṭa-nneɣ belli tajrimt-agi attan ṭul mi ara trennu. Ṭul mi ara trennu, s waṭas, s waṭas, s waṭas, vraiment, parce que ɣer ur ttmitizen ara lɣaci, ur ttmitizen ara l'utilisation, même le domaine informatique ur t-utilise ara. Surtout l'avènement de la nouvelle technologie de l'information et de la communication, d ayen, ya, technologie tamaynut, ur ttmitizen ara aṭas les Algériens. Surtout leɛbad-agi meqqren. Fehmeḍ? Tella la méthode classique zik, imɣaren-nni neɣ leɛbad ur ttmitizen ara l'utilisation de la carte, ass-nni, ya, yubeɛḍ ad yili juste à côté, llan daɣen, ya, mesqan, c'est des professionnels. Ttɛassan kan annect-nni. Ass-nni, axjeb-d-iyi-d usin akda. Mbeɛd, as-yexdem, ya, akk la procédure, le montant-nni. Mbeɛd as-yini xdem lkod-inek. Neɣ tikwal, as-yefk, as-yini umɣar-nni, tini, ata lkod. C'est bon. Iḥfeḍ-it akk-lli, ad yejbed idrimen, mbeɛd ad t-iḍfer, ad t-yaker. T-yaker, c'est la méthode classique. Mbeɛd, neɣ terna, ya, ça a évolué avec l'avènement de nouvelles technologies d'information, l'internet akk-lli, uɣalen lɣaci ur ttmitirizin ara. Llan beaucoup de méthodes. Fehmeḍ neɣ xaṭi? Tura nekkni, di 2024 i iɛeddan, i 250 les cas akka, l'escroquerie. Voilà, i yeḍran. Tḥila. U d ayen yellan, ya, tajrimt-agi tettuɛaqeb di lqanun daɣen, non? Ya, c'est de l'escroquerie. C'est de l'escroquerie, l'article 372 et l'article 394 du code pénal. Yeɛni ma tebḍiḍ kan, a Mass Mulay, tenna-d akken 250 lḥalat deg ussan-agi kan. Aṭas, aṭas, akter n 250. Yeɛni aṭas n leḥsab i meqqar, yeɛni ma Yeɛni tura ur nesɛi ara vraiment leḥsab, ya, mesqan exhaustif, mais plus de 250 akka tura déjà. Yeɛni ɣas uma 250 n lḥalat kan, neɣ ahat akter n 250, yeɛni d leḥsab meqqar. Ih, nekkni kan, ad yeqqim d leḥsab meqqren. Ya, Izzayriyen ur sɛin ara taqaft n ttebliɣ-nni. Ttruḥun ad ttsetḥin, akini, as-iniɣ ad ruḥeɣ ad cetkiɣ, atan ukren, atan akka, atan, ama d lebɣi, Mass Mulay, ma telḥeq ar tedrimt, ilaq ad tcetki. Ala, nesɛa tagi, même di famille, nesɛa tagi tuffra, ffer kan, ffer kan, ffer kan, ma ṭṭerḍeq. D tidet, yeɛni, dayma tḥess s waṭas awufan, yeɛni, imezdaɣ akk, s umata imdanen akk, s umata ma ḍalin di liḥalat yecban tigi, liḥalat-agi tukerḍa, yewwi-d lḥal i wakken ad xebbren srabes i teɛna temsal, ama d srabes la police, ama d srabes daɣen n Algérie Poste, i wakken ad ddmen ṛṛay i iwulmen mgal imdanen-agi, mebla ccek, ahat ad nuɣal kan amacma lḥemla n uḥesses d useɛlem i txemmem ass-a, Tituc, ahat ad nemmeslay amacma ɣef yidles uzzayri deg wass yecban ass-a, deg wayen icudden ɣer usexdem n la carte dahabiya. Est-ce qu'il est conscient d akken la carte-agi dahabiya, yewwi-d lḥal ad yesseḥbiber fell-as, ad yesseḥbiber ɣef lkod-ines, ad yesseḥbiber ɣef yisallen akk i icudden ar ɣur-s? Neɣ amek i d-yenna Mass Mulay, yezmer yiwen ahat ur yessin ara ad d-ijbed, neɣ ahat yeɣfel, ad s-yefk le mot de passe neɣ lkod-ines i wayeḍ, ar ɣur-s ulac acu yellan deg-s. Ass-a n wussan, tagi d ṣṣeḥ. Yeɛni, amek i tufam kunwi? Justement, par rapport à wayen, mi ara les réclamations, ayen ad ttcetkin medden, mi ara tettanalysiḍ, ad tafeḍ, ce qui fait aṭas, amek ara xeddmen medden bac ad akren wiyaḍ. Llan wid tagi teqqareḍ widak imdanen meqqren. Ad iruḥ meskin ar zdat le distributeur automatique bac ad yejbed idrimen, ur yessin ara amek ara yexdem, ad s-yefk la carte-nni-ines, ad s-yernu lkod-ines, i walbeɛḍ ur t-yessin, wida ur yeẓri ara d acu-t winna. Winna, justement, tid anda medden ttɛassan imdanen-agi-nni, ttkabaren-ten, netta yezmer lḥal ur d-yettas ara akk ad yejbed, ad yili deffir-s. Akken kan ad t-iwali d amɣar, ad t-yanalizi. Widak-nni d imir as-neqqar i lɛibad-agi-nni msakit meqqren ur nessin ara amek ara yessexdem la carte-ines, jamais ad iruḥ weḥd-s ad yejbed idrimen. Ad ilaq ad yili daymen yakkumpanyit walbeɛḍ. Aɛeggal twacult-is. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, umi ixeddem confiance. Parce que la carte-agi-nni, swic, la carte inek, c'est personnel. Ur tt-ttak i walbeɛḍ. Ur ttak lkod-ines i walbeɛḍ. Yernu, s'il y a possibilité, lkod-nni, ilaq ad ma ak-t-id-ceyyeɛ barid Algérie Poste, ilaq ad tcergeḍ, ma d agella, si c'est possible, ad teḥfeḍ deg uqerruy-ik. Ur tettarra photo di tilifun-inek, yezmer ad k-iruḥ tilifun ad k-t-afen. Ur tettarra deg umkan akka deg uxxam ad tesserseḍ kan. Ḥfeḍ, s'il y a possibilité ad tḥefḍeḍ. La carte-nni-inek aussi, ilaq ad tesserreḍ deg umkan sécurisé, tagi. Ayen nniḍen tagi teqqareḍ, medden wigi, wid ur nessin, mi tura akken i d-yenna gma, ce qui fait llan wi xas ɣran, mais di les réseaux sociaux akken i nettwali daɣen aṭas les escroqueries, parce que ayɣer ad truḥeḍ ɣer ce qui fait les réseaux, wid i d-yettaɣen akka tiɣawsiwin s ttawilat n l'internet. Ṣaḥit, ad k-d-yini ṣewwer-iyi-d la carte-inek, qleb-itt s deffir, efk-iyi-d numéro-nni-ines yellan s deffir, umbeɛd ad yernu ciṭuḥ akken ad tkecmeḍ, umbeɛd ad k-d-idemandi les renseignements nniḍen, cwiya, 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 ḥala ma yewwi-yak akk ayen akken yeḥwaǧ, ad ikeččem ar lkunt-inek akken i s-yehwa, dɣa dayen, ssalamu ɛlikum, ad yuɣal netta ara yeddebbiren di, malheureusement, di lkunt-inek. Voilà. Acḥal lḥalat i ken-id-ittawḍen akka kunwi deg wass? Acḥal lḥalat i tettjerridem? En tout cas, kul ass, kul ass nesɛa. Parce que d ṣṣeḥ, nekkni nesɛa plus de 4000 bureaux de poste sur le territoire national. Akter, 4500 les bureaux de poste, mais kul ass nesɛu les ccakawi am tikini di les bureaux de poste. Yeɛni d ayen nettidir akka di Smeḥ-iyi kan, yal ass, d-rnuɣ daɣen yerbeḥ, ɣef les modes opératoires-agi daɣen, yella wanda abeɛḍ di tilifun, ad d-awin tilifun-is, ad s-ssiwlen. Ad s-ssiwlen, ad s-inin nekkini Algérie Poste, neɣ nekkini un cadre de la banque, aql-aɣ normal kan nwala lkunt-inek, aṭas les opérations, et cetera. Ya aṭas, ya idrimen i yetteffɣen. Tagi, bac ad nvérifier, ad nẓer d acu-t akka, ad k-inin, ad s-inin efk-iyi-d numéro, numéro, ya, la carte-inek dahabiya, code secret-ines, voilà, code secret-ines. Ad s-yefk, netta teẓriḍ, c'est un professionnel. Ad yerr iman-is am akken Algérie Poste. Tfehmeḍ? Ad s-yefk laman. Ad s-yefk laman, mi s-yefka numéro-nni, abqa ɛla xir din, ad s-yesfeḍ kullec. Akk idrimen-nni yellan, ad ten-yawi. Tfehmeḍ? Yella wagi, daɣen, les pratiques commerciales. La proposition de vente, ya, n sselɛa en ligne. Hadi, bnadem wabeɛḍ, netta ad d-iproposi lḥaǧa akka, un objet lbiɛ, netta mačči d, juste, c'est un appât. Akken d-ijbed lɣaci-nni, ugad, yeɛni, intéressé taɣen. Mi tewweḍ, ad s-d-isiwel i tilifun, ad hedren, ad s-yini, voilà, voilà, c'est bon, msefhamen ɣef ssuma, ad s-yini, voilà, tura ad d-yas ukursi, ad k-d-yawi ayennat. Ya, mbeɛd ad txellṣeḍ s la carte dahabiya, ur teẓriḍ ɣur-k yesɛa l'appareil. Mbeɛd ad yernu, ya, ad d-yawi awal yid-s, ad s-yini, maɛlic, sinon, wakken, ya, ur ken-sqelliq ara, ceggeɛ-aneɣ-d kan, ad nexdem kullec nekkni, ceggeɛ-iyi-d, voilà, la photo, winat, la carte, qqaren-ak lfas, lfas, mbeɛd, voilà. Mbeɛd s-yini tura k-id-yas lkod, rnu efk-iyi-t-id. Ceggeɛ-iyi-t-id akken ad nexdem l'opération rapidement. C'est bon. Kulci iruḥ. Malheureusement. Yeɛni d amasḥis s waṭas, yeɛni. Yella daɣen les liens sur internet. Les liens sur internet, ad tceggɛen des liens, sxan rawabit-nni, des chaînes, neɣ askar des chaînes, nuga les jeunes-agi, u même meqqran, uga yettɣurru cciṭan, ad ruḥen ad walin, c'est des curieux. Mi kecmen lien-nni, s-nefk-id numéro, l'email-inek. L'email kan tkecmeḍ. Ilaq, parce que c'est obligatoire. Téléphone, L'email. Mi i s-yefka kullec, dayen, ikcem-as système, ad s-ibeddel akk les données. Wa sent-yawi kullec, mbeɛd ad s-yekcem am la carte dahabi, la carte dahabi, ad s-yawi idrimen. Yani wigi, kra n wudmawen, gar wudmawen akka usexdem n tḥila d tukerḍa, akka, n imezdaɣ, sɣur akka kra n yemdanen, ahat dima nuɣal daɣen Mass Tituc, Mass Mulay, ɣer imezdaɣ. Amek i ttwalin tamsalt-agi, asexdem la carte dahabiya, amek i tt-sexdamen, deg wacu i tt-sexdamen, daɣen, tarfiqt-nneɣ Xadiǧa Winten, temlal akka kra n imezdaɣ, tuɣal-aɣ-d s reportage-agi. Timsal n tmetti. عندي دوك 2 ans ملي بديت نوتيليزي البطاقة الذهبية، بزاف مليحة، يعني تفاسيليتي لك بزاف des choses، au lieu ديري la chaîne في la poste ولا، تسهل لك بزاف أمورات. شغل تكوني مزروبة ولا عندك خدمة ولا obligé ديريها، صافي تروحي directement لكاش distributeur قريب ليك، تجبدي la somme اللي حبيتيها ثاني تجبديها، l'essentiel تكون moins تاع 5 millions. مليح، تعاون بزاف les jeunes تاع دوكا، تعاون، تفاسيليتي بزاف des choses. خير من la chaîne في la poste. بزاف sécurisé. L'essentiel ال code تاعك يكون personnel، ما لازمش تبارطاجيه. Sinon, même si تصرا سرقة ولا حيافيشي لك في les messages، حيبعثوا لك message يقولوا لك باللي هاوليك يديبيتي de votre compte، صافي تعرفي. Même si زعما تصرا لك سرقة ولا، ما حش يقدر يدي أكثر من 5 millions، plus تروحي تريكلامي. نستعملها باستمرار، حاجة تسهل العملية، تسهل على المواطن العناء كبير. عندي اللوم شوية على بريد الجزائر. نقول يا ريت هذا ال distributeur، هذا الموزع، هذا النقدي، يا ريت يتعمم، نديروها في عدة أماكن، نكثروا منها. نشوفوها مثلا la Grande Poste، الله يبارك، تاع عاصمة، ونشوفوا فيها وحدة عليها داخل المقر تاع البريد. ولما لا تكون في أحياء، في شوارع تكون مؤمنة، راهي كاين شوارع مؤمنة، نحطوا فيها هذا الموزع النقدي هذا. وين كاين ضغط، ضغط كبير، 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 تسيبي موزع واحد فقط، قليل، يعني، يا ريتها تتعمم، يا ريتها تتعمم. لا، لحد الآن أنا ملي خرجت هذه البطاقة الذهبية كنت راني من الزبائن ومستعملي هذه البطاقة الذهبية، وعمري ما صار لي إشكال فيها لحد الآن، وما سمعتش كاين إشكال فيها لحد الآن، ما عشتها. ودائما ما رانيش نستعمل الصك البريدي الورقي، راني نستعمل غير هذا الآلة الموزع هذا، وعمري ما صارت لي مشكلة. كي كنا نقدر la chaîne تساعدني la carte. عندي عامين ملي درتها. راني نستعمل بها كل خطرة نستعملها. Oui, sécurisé, bien sûr. Bon، بريدي موب، كاين بزاف الناس يقدروا ينحوا لك منها les montants. Des montants شغل تمدي لهم numéro انت ديري فيهم، يبروبوزيو لك زعما par exemple خدمة ولا يقولوا لك باللي زعما للامرأة الماكثة في البيت، زعما يحسوها، يقول لك لازم زعما يمدوا لك un montant، يقول لك تلحقي حتى 76000، زعما نمد لك un montant هكا 76000 par mois et tout، وانت قاعدة في الدار، وشنو تبداي معانا et tout، يديروا شغل les publicités، اشهارات. ومن بعد هذيك حنا كي وحده اللي تكون قاعدة في الدار automatiquement تكون elle est intéressée. واش يقولوا لها؟ يقولوا لها بعثي لنا 1000 دينار، 1000 دينار مع بريدي موب. بعديك même وحده ما تعرفش بريدي موب تقول لهم وروا لي، وروا لها des، تسمى يوروا لك des vidéos et tout. ومن بعد هذيك باش juste هما باش يدوا ال numéro تاعك تاع la carte هذه الذهبية وال mot de passe. ومن بعد هذيك موراها يستعملوا هذه الوسيلة هذه باش ينحوا لك منها دراهم. ومن بعد هذيك يستغلوا هذا الموقف تاع المراة الماكثه في البيت واللي تسحق دراهم، تسحق خدمة، باش يلحقوا لل compte تاعها ويدوا لها من الكارطه. انا وحده صرات لي، parce que انا قاعدة في الدار toujours نسقسي من قبل ما ندير هذيك الحاجة، كي سقسيت قالوا لي غير éviter. يسهل عليك الخدمة، خير ما تجي la poste ديري la chaîne et tout، شغل تقدري من الدار تبعتي دراهم، الدار يبعتوا لك، خير وخير ما تجي la poste والغاشي et tout. كان Akken nesla-d kra n ṛṛay n yimezdaɣ i testeqsa tarfiqt-nneɣ Xadiǧa Wintan, deg wayen icudden ɣer usexdem n la carte dahabiya, akka, yal yiwen tamuɣli i yesɛa deg wayen icudden ɣer usexdem-agi. Yella win ahat leɛmer i s-d-teḍri lḥala n tukerḍa, akka, am gma-tneɣ akka i d-yemmeslayen. Llan daɣ wid i d-yemmeslayen daɣen f usewseɛ usexdem daɣen distributeur-agi daɣen, i wakken imdanen ad ssawḍen akk ar ɣur-s s sshala, mebla ahat ma yebɛed-it lḥal, neɣ mebla kra n wugur. Justement, kif Barid Algérie Poste, nekkni nesɛa c'est des programmes annuels. Kif les distributeurs-agi-ni, kif ilaq ad ten-id-taɣeḍ, ilaq ad sen-tessaliḍ kif les applications i sen-ilaqen. C'est tout un travail qui ilaq ara yeḍru. Tura ma, kif aseggas-agi-ni, inchallah, llan 900 les distributeurs ara ijdiden. Ijdiden, yeddu akka-gini Algérie Poste, ara, kif ara installé au niveau des 58 wilayas. Kif kul aseggas, nesɛa des programmes, nrennu akka-gini, le nombre les distributeurs automatiques. Asewseɛ usexdem-nsen. Voilà, neẓra belli c'est tout un programme i texdem Algérie Poste bac ad ternu kul aseggas le nombre-gini les distributeurs. Bla ccek, igud lḥal, imi aṭas n yimdanen daɣen akini i yettnernin deg wass ar wass, deg usexdem, deg wid i yessexdamen la carte dahabiya, igud daɣen ad nesnerni di les distributeurs daɣen, i wakken ad nerr akk ɣef lebɣi-nsen, akka. Puisque sɛan des programmes, alors zemren ad ɛeddin arma 30 milyun neɣ 35 milyun. Si ar zdat ay utilisent, wa s-nernu daɣen la criminalité. Fiche dagi nekkni au niveau de la DGSN, déjà on s'est préparé déjà meqbel akk pour la méthode classique. On a, ya, nesɛa un plan d'action, win, ya, concernant, ya, uḥareb, yeɛni, ya, la lutte contre la, ya, tajrimt-agi. Nesɛa les brigades économiques, nesɛa 58 brigades spécialisées, qui traitent, parce que tajrimt-agi elle relève, ya, qqaren akken, du domaine économique et financier. Naɛam. Sɛan akked temsalt-agi. Voilà. Nesɛa daɣen, même tigad n cybercriminalité, nesɛa daɣen 58, daɣen, travaillent en collaboration. Kul mi iruḥ ad yecteki, acku les brigades économiques neɣ les brigades de cybercriminalité, ttemɛawanent bum gar-asen, i wakken ad awḍen. Ad ẓren amek, yeɛni, i ssekksen, ya, amek, yeɛni, la manière, le mode opératoire, akken, ya, amek déjà i ssiwlen, neɣ amek i s-wwin idrimen-agi, ad sen-d-yessefhem akk, ad sen-yefk akk les données, mbeɛd ad tkumansi l'enquête deg winat. Justement, ad nuɣal ad tneqqiḍt-agi, a Mass Mulay, ad deg win icudden ɣer yimdanen daɣen, ɣer yimezdaɣ akka, surfet-iyi, ssuturen i wakken ad salin, axaṭer ma nwali le plafond tura d 50 milyan n centimes, i nezmer ad nejbed si les distributeurs-agi n Algérie Poste, aṭas n yimdanen i yessuturen i wakken ad nesnerni ahat di lqidar-agi n tedrimt i nezmer ad nejbed di distributeur-agi. Tura, ma nwala, kif déjà 50 milyan, kif mačči, ur ten-neḥbis ara kan, ur ten-plafoni ara kan akka-gini, kif yella, c'est des études, Justement, ad nessefhem i yimezdaɣ ayɣer 50 milyan. 50 milyan, parce que ayɣer? Amdan ilaq daymen ad nettḥadar fell-as. Ad iruḥ akka-gini ar distributeur, albaɛḍ ad t-id-yettwali, ad yejbed déjà 50 milyan bezzaf. Parce que keččini ad d-tiniḍ ur iwala ḥedd, ur iwala ḥedd, netta llan aṭas, malheureusement, lɛibad nniya-nsen ur telhi ara, ad k-yettqaraɛ. Kif ɣef 100 000, yezmer ad k-yaker, ma yewwi-yak kan 100 000-nni, maɛlic, yezmer ad k-yagriси, yezmer. Dimi le plafonnement les distributeurs, kif mačči Algérie Poste ur teḥbis ara kan akka-gini, c'est des études, yernu mačči weḥd-, kif les autorités i yettplafonin les montants-agi-ni. Néanmoins, daxel bureau de poste, anda amdan yesɛa idrimen, yezmer ad iruḥ ar bureau de poste. Lḥemdullah, Algérie Poste, plus de 4500 bureaux de poste sur le territoire national, ad yekcem ar daxel bureau, daxel bureau ur d-ttaken ara plus de 80 milyan, ur ten-id-ttaken ara di lgici, ad k-awin ar daxel kif lbiru, ad teqqimeḍ, ad ten-tḥesbeḍ, akked win akken ad ten-id-yefken, bac ad ten-tjemɛeḍ, ad ten-tsikuriziḍ. Di laman. Di laman, di laman. Dimi akka, Algérie Poste, yur kayen ara texdem, tettḥadar ɣef umdan bac akkenni, ɣef tezmert-ines, ɣef laman, ɣef tedrimt-ines. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Tanemmirt-im a Massa Tituc, ad nuɣal kan a Mass Mulay. ahat liǧraat neɣ ahat leryuy i tettaddamem di lawan ma yella yella-d usexdem n tḥila-agi mgal imezdaɣ? Amek yeɛni, Ɛawed-it kan, ur fhimeɣ ara mliḥ. Neɣ leryuy neɣ liǧraat i txeddmem kunwi di lawan ma yella wwḍent-ken-id ccikayat akka yecban tigi, ama d tukerḍa-agi deg wid i d-yettaɣen en ligne, neɣ d wid akka i yettwakren, i yufan tadrimt-nsen daɣen tenɣes. Nenna-d belli aṭas n yimdanen qesden service n Algérie Poste i wakken ad sen-blokin ahat la carte n Dahabiya-nsen di tazwara. Ar tqam Massa Tituc ad ɣ-d-tessefhem amek i d-yettili leqdic-agi. Sin akin ad qesden service la police n tmurt-nneɣ. Justement, ad d-rnuɣ ɣef wayen d-nniɣ zik, au niveau de la DGSN, il y a un plan. C'est la police judiciaire qui s'en occupe de, il y a des enquêtes. Ok. Là, au niveau de sûreté urbaine, الأمن الحضري yezmer ad iruḥ ad icetki dinna, wala ma kan yeḍru ass-a win ad yili victime n tjirimt-agi, wana les sûretés daïra, nesɛa la police judiciaire dinna, nesɛa daɣen au niveau central. Au niveau central, c'est les brigades économiques. C'est les brigades spécialisées de la lutte contre la criminalité d'ordre économique et financier. Fehmeḍ? Mbeɛd, ma d icetki, nesɛa daɣen les brigades de lutte contre la cybercriminalité. Sur le net, nesɛa daɣen un service central de lutte contre la cybercriminalité, dagi di Lezzayer, nesɛa daɣen un service central de lutte contre la criminalité organisée. Nesɛa daɣen une brigade centrale de lutte contre les atteintes, contre les délits économiques et financiers. Kamel, dagi daɣen, anda ma tili belli c'est un crime organisé, c'est un groupe akk-nni, zeɛma ad teṭṭef service-agi. Neɣ ma d icetki bnadem, ad sen-yefk akk amek i yettwaker, amek i s-wwin idrimen, amek yeḍra le contact akk-nni, surtout ma yella sur internet. Fehmeḍ? Ad collaborin, ad nesqen iked la brigade-agi cybercriminalité, ad d-awin akk les données, wakken ad awḍen à lɛebd-agi pour l'identifier. Surtout ma yella lien. Tura ma yella si l'étranger daɣen, maca ad tiwɛir, mais ad tɛeṭṭel cwiya, xaṭer ad tuɣal dans le cadre de la coopération internationale. Fehmeḍ? Ilaq ad identifier, ma identifier serveur-nni neɣ le lien-nni yusa-d, atan de l'étranger, ad nini Lmarikan, on doit contacter daɣen à travers le BCN, Bureau Central National Interpol, Lezzayer. Netta ara i d lien gar la police algérienne et la police étrangère. Voilà. Tanemmirt-nnek a Mass Mulay, yeɛni wakka d asefhem deg wayen icudden ɣer leryuy yettwaddmen di lawan ma yella llant-d akka lḥalat-agi n tukerḍa neɣ usexdem n tḥila mgal imdanen i yessexdamen la carte n Dahabiya. Nuɣal macma daɣen ɣer l'application n Baridi Mob. Massa Tituc, nettwali dakken daɣen d yiwet l'application i yessahlen aṭas leqdicat, aṭas n temsal daɣen ɣef imezdaɣ. En effet, ass-a n wussan aṭas n yimdanen ara yessexdamen l'application-agi n Baridi Mob. Nesɛa azal n 4 imelyan d nnefs umelyun n lɛibad i tt-yessexdamen. Ce qui fait annu le nombre-agi-ni seg wass ar ass ara yettali. Ayɣer? Parce que nettwali belli ass-akini les paiements en ligne ttali. Dimi, teẓram, ad hedreɣ, dimi ad s-nini lɛibad ara, ce qui fait, yebɣan ad sexdamen Baridi Mob, ilaq en premier lieu, ilaq ad ḥadren asmi ara ruḥen bac ad stalin, ce qui fait, l'application-yakini, ilaq ad ssurin belli ruḥen sur, ce qui fait, un lien, ce qui fait, parce que aṭas wid ara yekkagini ara yessexdamen ce qui fait l'application-agi s waṭas n yismawen ahat, neɣ isem n, s yiwen yisem, acu kan aṭas n liens i d-yetteffɣen. Voilà, c'est pas des liens, yeɛni, i icudden ɣer Algérie Poste. Voilà. Ilaq ad ssurin déjà en premier lieu. Tis snat-nni, asmi ara t-utilizin, ilaq ara ad k-d-yini walbeɛḍ ceggeɛ-iyi-d, ce qui fait, numéro-inek, neɣ ceggeɛ-iyi-d. Ulac ayen ara tcerkeḍ akked walbeɛḍ en ce qui concerne la carte-inek. Yukan la numéro-ines, la le code secret-ines, la acu mi neqqar numéro, le CVV, ayɣer? Xaṭer nekkni, Algérie Poste, yak, on a essayé, ce qui fait, nessaweḍ nsécuriser la carte-agi-ni au maximum. La carte-nneɣ, ce qui fait, nruḥ sur, ce qui fait, une sécurisation mondiale. Ayen akken i yettappliquin yakk di tmura n le monde. I nesɛa les mêmes, ce qui fait règles de sécurité. Acu kan ass am wass-akini, d amdan i ilaqen ara yettḥadaren tura ɣef la carte-ines. Ayen nekkni, ayen ilaqen ad nettḥadar fell-as, ncallah, bac akkenni ad tt-yessexdam umdan en sécurité, mais daɣen amdan yesɛa la part-ines aussi deg wayen i ilaqen ad yettḥadar les données-ines, la carte-ines. Acḥal n leqdicat ara d-naf di l'application-agi? Deg wacu i nezmer ad tt-nessexdem yakk? En ce qui concerne Baridi Mob, tezmer, surtout tura medden ad tt-xeddmen di les virements. Mi ara yebɣu ad iceggeɛ idrimen si le compte-ines, yezmer ad yettceggiɛ ayen umi, un plafond n 20 melyun deg wass. Deg wass. Am wakken daɣen les paiements surtout, ara tt-sexdamen medden, llan akkagini les paiements ara sexdamen. Nezmer ad tt-nexdem daɣen, Baridi Mob ad tt-sexdamen di le paiement des factures n waman, l'ADE. Aussi, yukan la recharge n téléphone, les trois opérateurs, nezmer ad nexdem seg-s. Yak tzemreḍ à travers Baridi Mob, tzemreḍ ad tesɛuḍ, ce qui fait l'historique monétique-inek, ayen tesɛiḍ di di lkunt-inek, lkunt. Kan ma ad d-rnuɣ ɣef liǧraat i nxeddem nekni di les enquêtes, liǧraat-agi ilaq ad iɛlem yes-sent le procureur. Ilaq ad neɛlem axxam n ccreɛ s wanect-agi, wakken ad nesseq bumgar-aneɣ. Akken nettruḥ ara daɣen lḥeqq, nekkni aql-aɣ au service du citoyen, parce que c'est des atteintes aux biens de personnes, ilaq daɣen, bac ad nesseḥbes voilà, pour l'application, voilà, pour l'application de lqanun. Yeɛni ad yettṭebbeq ɣef wid i yessexdamen. Bac ad tessaged ciṭuḥ, même widak akken ara yettxemmimen bac, ṣṣeḥ. Tanemmirt-inek, amek i d-yenna Mass Mulay, d lǧrima, d yiwet n lǧrima yettɛaqab fell-as lqanun, di lawan ma yella sxedmeḍ tiḥila d tkerkas mgal akka imdanen i yessexdamen la carte n Dahabiya. Ahat ur ẓriɣ ara ad neqqim, ad nuɣal kan, Massa Tituc, ar l'application-agi n Baridi Mob, yella dra ad tkecmem leqdicat nniḍen di sya ar zdat, l'application-agi n Baridi Mob? C'est sûr, nekkni, ce qui fait Algérie Poste tesɛa kul, tura nekkni ad tishel akter, yeɛni, i yimdanen. Ra nleḥḥu, nekkni acu d lhadaf-nneɣ, c'est pour présenter ce qui fait des opérations sécurisées et d'excellents services. Lok daɣen ilaq ad ilint, ce qui fait آمنة متوفرة وذات جودة. Dagini, atan cciɛar-nneɣ acu d nenna. Ce qui fait ilaq ad yernu-d seg wass ar wass, ce qui fait les demandes, les citoyens ra ttalint, ula d nekkni nesɛa des plans, nesɛa des plans annuels, anda il y aura toujours du nouveau en ce qui concerne l'application. Win yessutren la carte n Dahabiya, acḥal n wussan i wakken ad s-d-taweḍ? Acḥal n wussan i teṭṭef la demande-ines? Le max, tura akka kini 15 n yum ad k-id-taweḍ la carte-inek. Di 15 n wussan yezmer ad d-yeṭṭef la carte n Dahabiya. Tanemmirt-im a Massa Tituc. Ad neqqim dima deg wayen icudden ɣer usexdem la carte n Dahabiya sɣur imezdaɣ. Tarfiqt-nneɣ Kahina Ben Zidan temlal kra n imezdaɣ, tuɣal-aɣ-id s reportage-agi. Timsal n tmetti. À propos la carte magnétique, d lḥaǧa yelhan, d lḥaǧa yessefraḥen, terna-d un développement quand même. Mačči kan teqqim ar wejbad deg iṣurdiyen, tzemreḍ ad tt-txedmeḍ i wayen nniḍen, ad txellṣeḍ les crédits-inem, ad tjebdeḍ, ad txellṣeḍ l'internet, tzemreḍ ad trecharjiḍ yes, tzemreḍ ad txedmeḍ beaucoup de choses, mačči kan teqqim kan ar yiwet tɣawsa kan. Lɛebd tura ilaq ad tt-iḥrez, ur tt-ittaǧǧa ara kan n'importe où, ur tt-ittak ara i wabɛaḍ nniḍen kan ad d-ijbed yes idrimen, ad tt-issexdem. Nekkini, d ayen i yi-yeḍran, nekkini, iman-iw nekkini, personnellement, ur ẓriɣ ara anda tt-ǧǧiɣ. Wellah, ma cfiɣ anda tt-ǧǧiɣ, ufiɣ wwin-iyi-tt, sxedmen-tt, utilisent-tt. Nekkini ǧǧiɣ kullec akkenni deg-s, ǧǧiɣ le code, ǧǧiɣ, wwin-iyi-tt, donc lɛebd ilaq ad yesseḥbiber xilla fell-as. Par rapport à le compte-inu, ufiɣ-t yenqes, imir faqeɣ, nudaɣ fell-as, ur tt-ufiɣ ara. Ḥebseɣ-tt, la carte-nni. Depuis, je fais attention bac akkenni ur yettruḥu ara, ur tt-ttaǧǧaɣ ara n'importe où. Ilaq ad tt-tḥadreḍ. Kini la carte dahabiya, sexdameɣ-tt aṭas, tẓeḍ wala elle m'a facilité beaucoup de tâches, vu que donc déjà ma tjebdeḍ l'argent seg distributeur, ça coûte moins, donc ça concerne, ur k-yettawi ara aṭas n lweqt. En plus de ça, mačči kan d ajbad, je transfère de l'argent si le distributeur, c'est pas la peine de faire donc la chaîne de la poste. Xeddmeɣ daɣen les achats par internet, neɣ des fois ma ḥeddreɣ akka des congrès, neɣ des séminaires, ttxelliṣeɣ sur le net s la carte dahabiya. Mais par contre, il faut faire très attention parce que ma txeddem les achats sur internet, txeddem sur des sites kan akkagi inconnus. Nekkini mi ẓriɣ c'est officiel i sexdameɣ sur internet. La carte-iw, toujours nekkini i tt-yessexdamen. En plus, le mot de passe-nni, le code PIN-nni, ala nekk i t-yessnen. Ulac wi t-yessnen nniḍen. Le code, jamais t-ǧǧiɣ ɣer ɣur-i, jamais t-ǧǧiɣ sous forme de papier. Donc, lɛebd akka ad ixdem ciṭuḥ l'effort akken ad s-yecfu. Xaṭer, surtout lɛebd meqqren meskin ma yella yeǧǧa le papier-nni yid-s akked la carte dahabiya, d tin i d tawaɣit tameqqrant. Tsemma ad awin la carte dahabiya, en même temps, lɛinat. Il faut jamais écrire le code si deffir, neɣ akkagini ad tescotchiḍ, neɣ non. Leɛmer akkagini i s-fkiɣ ni i weltma, ni i temdukal-iw, non, pas du tout. Nekkni msakit des fois imɣaren akkagini, nettaf di les distributeurs, ccɣel ttdemandin-aɣ-d nekkni les jeunes ad ten-nɛiwen. Donc, mada bina un jeune, ma yella iɛawen amɣar-nni, neɣ win iɛawnen une personne âgée, ixdem-as le code-ines et tout, ad iruḥ ur yettwali ara, mačči alamma yetbeɛ-it meskin ad t-yaker, neɣ acu, carte dahabiya, le code-ines c'est personnel. Personnellement, ufiɣ belli la carte dahabiya d lḥaǧa igerrzen aṭas. Et surtout tineggura-agi, avec le développement-ines, tzemreḍ ad txedmeḍ aṭas les opérations yis. Nekki personnellement sexdameɣ-tt souvent. Ttaɣeɣ-d yis, ttfliksiɣ-d yis beaucoup plus, tttéléchargiɣ-d le wifi, et cetera. Xeddmeɣ même des achats en ligne, et cetera. Donc, ataya. Cependant, tineggura-agi selleɣ akkagina, il y a des fuites vis-à-vis la carte-agi, qqaren-ak belli, voilà, ccɣel llan wid yettakren yis, et cetera. Nekkini, personnellement, j'étais jamais été victime n ccɣel-agi. Timsal n tmetti. Akken nesla-d i ṛṛay n kra n yimezdaɣ deg wayen icudden ɣer usexdem la carte n Dahbiya, Mass Mulay, nwala-d daɣen akken aṭas i yemdan wakina, amek teḍra-yi-d yakan, ukren-iyi la carte n Dahbiya, ahat si pirater le code-nni neɣ s-tekkes, s-yuker idrimen, yal yiwen ahat acu s-d-yeḍran deg usexdem la carte-agi n Dahbiya, s bu stehzi daɣen, tikwal. Amdan-agi i d-iheḍren aneggaru-agi, ak-yeqqar, sliɣ belli llant les fuites. C'est pas des fuites. Lɣaci yettmuddun ayen ad ttaken. Ad ttmuddun ayen des trucs personnels ad ten-ttaken. Automatiquement, tagi, nɛam, tagi, ccɣel d takerḍa s lebɣi n bnadem. Tagi, ameqqran escroquerie, la différence gar tkerḍa. Tkerḍa mi yawi idrimen bla lebɣi. Hata stehzi, d ayen i d-nemmeslay. Yiwen akini ulac deg-s, ahat yezmer ad yaker. Axi kuri. Ih, tura, aḥlil. Aḥlil. Ur ttmitizin ara l'outil-agi, nekk tura ɛamil naṣa. Baridi Mob, ttagadeɣ ad t-utiliser. Nekkini, personnellement, je le maîtrise pas bien. Mais sya d ass-a, puisque akk les opérations d avec la numérisation, kulci ad yuɣal akka obligé. Ilaq ad tḥefḍem azmul. Ah, bien sûr. Ilaq ad tḥefḍem. Bien sûr. Sa tituc ad tesneɛt akk amek, yani, ad yili usexdem n Baridi Mob i wakken ad nsishel fell-aneɣ aṭas akka temsal, amek i d-tenna Massa Tituc, ama d axelleṣ les factures akka n icudden ar wayen i nessexdam, ama daɣen tadrimt daɣen, aceggeɛ n yidrimen. Yani, ahat ad ilin leqdicat nniḍen akka di sya ar zdat ad d-ikecmen ɣer l'application-agi n Baridi Mob, ahat daɣen a Massa Tituc, yagi akk d asnerni n tiknulujya tatrart di tmurt-nneɣ, asexdem-ines, i wakken ad nessenɣes aṭas n teɛkumt akka f imezdaɣ, twali d akken imdanen akk xeddmen tura, akken i sɛiɣ lweqt ad ruḥeɣ ɣer le service de poste bac akken, le bureau de poste bac akken ad ruḥeɣ ad qqimeɣ, ad rajuɣ aṭas, neɣ ahat yagi akk d asishel i yimezdaɣ, bla ccek. Justement. Ce qui fait, c'est pour ça, ce qui fait l'utilisation de la carte, l'application-agi Baridi Mob, ra tessehhel aṭas n lumuṛ i umdan. Am tura, zik-nni, bac akkenni tebɣiḍ, yekfa-yak l'internet, par exemple, deg yiḍ, ass n lǧemɛa, tura aql-ak deg uxxam, tesɛiḍ Baridi Mob, tesɛiḍ la carte-inek, tzemreḍ à n'importe quel moment, n'importe quel jour, ad tesɛuḍ l'internet-inek, ma akken kan i k-truḥ ad trecharjiḍ l'internet-inek, ur tesɛiḍ ara, ce qui fait les unités di les trois opérateurs, tzemreḍ daɣen ad trecharjiḍ le téléphone-inek. Aṭas n wayen umi yessehhel Baridi Mob akked la carte ذهبية. U tagi nniḍen, Barid Lǧazair, daymen ara nxeddem des accords avec, ce qui fait aṭas, ce qui fait deg yeḥricen ahat. Justement, aṭas les paiements, am akkenni, par exemple, am zik, am le paiement, la rentrée universitaire. Zik-nni, albaɛḍ ad iruḥ ar bureau de poste neɣ di l'université bac ad ixelleṣ les frais d'inscription. Aseggas, ce qui fait, ɛamayen ayakini, tura, l'étudiant, le nouveau étudiant, ad ixelleṣ directement, ce qui fait, électroniquement, ur yettruḥ ara ar bureau de poste, ur yettruḥ ara, à distance, oui. Am daɣen aṭas daɣen i nexdem, am nexdem, ce qui fait un accord akked Air Algérie, tura win yebɣan ad yaɣ akkagini un billet d'avion seg uxxam, yezmer ad t-id-yaɣ, ce qui fait, akka yeqqar, ad yessexdem kan la carte-ines akked l'application-agi. Aṭas les nouveautés i d-newwi akkakini di les utilisations-agi n Baridi Mob akked la carte, u mazal, ncallah, chaque jour, ra nxeddem, ce qui fait avec des sociétés, avec des entreprises, avec, bac akkenni ad yuɣal umdan ad yettxelliṣ, neɣ ad, ayen akken, am, isem-is, les trucs-nni, les logements daɣen-nni, nesɛa un plan. Deg waydeg, chaque, ce qui fait, ra nrennu toujours, ra nleḥḥu ar zdat deg wayen yeɛnan ajdid, l'utilisation de la carte ذهبية, ncallah. Tanemmirt-inem, a Massa Tituc. Ad nuɣal dima ɣer usexdem s laman di la carte ذهبية akka di tmurt-nneɣ. Ad nuɣal am acma daɣen, nesḥass ɣef tneqqiṭ-agi, ɣef i d-yettaɣen daɣen akken en ligne. Ad nuɣal ɣef tneqqiṭ-agi, nesḥass fell-as, axaṭer tuget tukerḍiwin ttilin-d di liḥalat-agi, aṭas n lḥalat ahat i yellan, ur ẓriɣ ma yewfeq merra, ahat ma nemmeslay-d kan ɣef leḥsabat, amek ad d-yenna Mass Mulay, amek ad d-yenna Massa Tituc daɣen, aṭas n wid daɣen i iɣellin deg wuguren-agi, ma d-ttaɣen en ligne, ma ttaɣen akka s ttawilat n l'internet. Voilà, parce que tura nekkini ma d-aɣeɣ lḥaǧa teɛǧeb-iyi, mi tt-id-yewwi ukursi ad xellṣeɣ. Ṣaḥit. Ad s-fkeɣ idrimen-is. Neqqar ad utilizin lɣaci lkarṭa sinawi. Tura ma yewwi-d l'appareil, l'appareil-nni, est-ce que ugagi zuzun en ligne ilaq ad sɛun l'appareil-nni? Ad tt-yefk i ukursi neɣ xaṭi? Dagi ilaq bnadem ad, à mon avis, xaṭi. Ala les commerçants, les commerces-nni i yesɛan, akka, i yesɛan l'appareil-nni, Ilaq ḥal ma widak, ilaq ad ilin tessniten Algérie Poste, ad d-asen, voilà, kulci identifié, akk ad sɛun yelli-s, kullec tura. Ẓer ma newweḍ wannect-agi neɣ ur. Yid-s, ilaq ad neɛlem anwa-t. Voilà, daymi, des fois, neɣ mi s-yessiwel, ad s-yini, iwakken ad k-sehleɣ, inat, xdem-iyi-d kan la photo n, yeɛni, côté face-nni, anda sɛan les numéros-nni, mbeɛd ad s-yini, tura k-id-yaweḍ le code, ad nceggeɛ-it-id. Meskin. Yeɛni, d ayen ma tḥessu aṭas, yeɛni, d ayen ilaq ad sɛun taqafa-agi, taqafa n tebli, akkagi, useɛlem i kal lǧihat, yeɛni, tamsalt-nni, ma yella-d akka usexdem n tḥila mgal-nsen, ahat daɣen akka s usaɛl la carte ذهبية, yella-d nettwali deg umkan anda di tḥuna, nni di ttnuzun yisufar n wučči, di les restaurants daɣen, win yebɣan ad iruḥ ad yečč yezmer ad ixelleṣ la carte ذهبية, di tḥuna n lqecc daɣen, amek i neqqar nekkni, imukan anda ttnuzun lqecc daɣen. Yeɛni, la carte-agi ذهبية, aṭas deg yeḥricen akka i tekcem, i wakken ad s-yeshel i yimdanen asexdem-ines daɣen. Winna d ayen umi neqqar, c'est le paiement par TPE, terminal de paiement électronique. Ida aṭas, ce qui fait, akka widak, tḥuna, les restaurants, irkelli xeddmen des demandes auprès d'Algérie Poste, Tettak-as les autorisations Algérie Poste, amdan yezmer ad iruḥ ar dinna, anda ara ixelleṣ la carte ذهبية-ines, ad k-d-yefk akkenni, ce qui fait, c'est un terminal de paiement, ad yeskcem la carte-ines, acu kan ḥader le code netta ad t-yeskecmen. Ma ur t-yettak ara i wayen akkenni tura, par mesure de sécurité, le code-inek d kečč ara t-yeskecmen di le terminal-nni, ur t-tettak ara i bnadem-nni ara k-d-yinin akka kini bac ad txedmeḍ l'opération-inek di laman, je préfère. U mi ara k-d-yefk atiki-nni, ilaq daymen ad vérifier, parce que le ticket-nni ara k-d-yefk après l'opération, tuɣeḍ-d neɣ teččiḍ neɣ acu, ttmuqul le montant, acu d-yeggran di lkunt-inek. Yerna ahat ayen i yelhan daɣen di leqdicat-agi, yezmer amdan ad iẓer anda i sruḥen yidrimen-is, ma yexdem l'historique, neɣ ad yuɣal ɣer anida ahat 6 wagguren waqila, ur ẓriɣ ara, 6 wagguren ar deffir i yezmer ad d-yessufeɣ la traçabilité, anda i d-yejbed idrimen, anda aseggas. Aseggas, oui, 12 wagguren i yezmer, anɛam. Oui, ce qui fait tura, yeɛni d lmuḥal ad t-yaker umdan. Ad iwali akk anda i sruḥen yidrimen-ines. Ansi ffɣen, s anda ruḥen, ya traçabilité di le relevé ara yebɣa umdan, ad d-teffeɣ avec traçabilité les opérations i yettwaxedmen ɣef lkunt-ines. Acu kan i ilaq, acu nessaram, lɛebd ilaq mi ara ad icetki dans les délais, ur yettaǧǧa ara ḥala ma iɛedda. Ifut lḥal. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad tili rapide dans les délais. Akken kan ay ifaq ad yesseɛlem. Ṣaḥit. Akken daɣen yesxfir lathar. Yezmer akka ad yemḥu lathar akk daɣen. Même les transferts-agi daɣen, anda am yawi idrimen, transférer à un compte tura, uɣalen ad awin idrimen, ad transférer à un compte, si compte-nni ad transférer à plusieurs comptes. Wakken daɣen, wakken ad xfun lǧerrat daɣen. Wakken, Yeɛni, d ayen icudden ar usexdem n tḥila. Massa Tituc, di lawan ma yella yiwen truḥ-as la carte ذهبية-ines, d acu ara yexdem, d acu ṛṛay yeddem amenzu? Yella ad yesseɛlem qbel s la police, ad ten-iqsed, ad yexdem une déclaration de perte, neɣ d acu i ilaqen ad yexdem d amezwaru ma yella ifaq belli truḥ-as la carte ذهبية? Tura ma d agla truḥ-as la carte weḥd-s. Tura ma d agla la carte, le code-ines, d imir neqqar, il faut toujours la carte ad tili weḥd-s, le code ad yili weḥd-s. Ma d agla yezmer ad t-yeḥfeḍ deg uqerruy-is, c'est mieux encore. Ma d agla truḥ-as kan la carte, c'est plus ou moins lɛebd-nni ara tt-yafen neɣ acu, ur yesɛi ara le code-ines. Néanmoins, maɛlic, truḥ-as, ilaq ad iruḥ. Ma d agla iqerben-t-id les services, ce qui fait la police, y a aucun problème. Sinon, les bureaux de poste aussi, yezmer ad iruḥ n'importe quel bureau de poste i t-id-iqerben, ad sen-yini belli bac akken ad s-bloquin le compte-ines, ur yezmer ara walbeɛḍ ara t-yafen, ad yexdem di le compte-ines quoi que ce soit. Tagini, en ce qui concerne, au cas où il a perdu la, ma yella truḥ-as la carte-ines. La carte ذهبية. Sin akin, umbeɛd ad ixdem, yezmer ad ixdem asuter nniḍen amaynut i wakken ad tt-id-iɛiwed? Ulac ugur? Oui, oui, oui. Bien sûr. Ce qui fait tura, ma d agla, mi ara k-truḥ la carte-ines, umbeɛd ad tessuriḍ belli ur k-wwin ara le code-ines. Safi, ad k-d-ɛiwden la carte-ines. Ǧǧen kan yiwen le code kan ay yesɛu. Ṣaḥit, voilà. Ma d agla truḥ-ak et la carte et le code, winna safi. Bloqué. Dinna il faut bloquer. Yeɛṭikem ṣṣeḥḥa, sinon parce que dinna le code et compte, safi, win ara tt-yafen yeshel fell-as ad yekcem, ad s-yemseḥ akk ayen yellan dinna, il faut vraiment bloquer le compte n lɛebd-nni direct. Ce qui fait bac akkenni, amek qqaren, tu permets pas, ur tezmireḍ ara, win akken ara tt-yafen, ur yezmir acu ara yexdem yes. Le compte n bnadem-nni, le compte CCP-ines, ibloqué. Dinna, ce qui fait, mi ara yella truḥ-as la carte et le code, il faut bloquer carrément le compte. Tanemmirt n Massa Tituc, daɣen deg usexdem dima deg wayen icudden les distributeurs n Algérie Poste, aṭas daɣen n yimdanen, nekkini serseɣ la carte-inu wakken ad d-jebdeɣ idrimen, ahat le distributeur-nni ad yili iɛeṭṭel, neɣ la carte ad d-teffeɣ, tadrimt-nni la tettheggi, ahat balak ad d-teffeɣ, netta ad yili iruḥ-d, idrimen-nni, sakin ad d-ffɣen, win i iruḥen deffir-s ad ten-yawi. Aṭas d lḥalat i d-nwala akkagi. Dimi medden neqqar-asen wigi, d ayen yeɛnan idrimen, ilaq ad yili prudent. Ilaq ayen iḥuder, akter daymen. Ma truḥeḍ ad tjebdeḍ idrimen, ilaq ad truḥeḍ la carte-inek ur tt-tettakeḍ i yiwen, le code-inek ur t-tettakeḍ i yiwen, ad truḥeḍ ad txedmeḍ l'opération s yiman-ik. Ce qui fait même le GAB tura, ḥala lhedra i t-ixuṣṣen ad yehder. Kulci ad k-t-id-yettak. Il suffit ad tettwaliḍ, ad tettabaɛeḍ ayen ara k-d-yeqqar. Ma yenna-yak-d, d'ailleurs, yettak-d patienter, arǧut ciṭuḥ. Ce qui fait lɛebd ilaq ad yesmuqul le GAB-nni, ad ixeddem ayen akken i s-d-yeqqar le GAB. Mi yetbeɛ irkelli, ad yedemandi, akin, la première des choses, ad k-d-yerr la carte-inek, bac ur tettuḍ ara. Dinna, la première des choses, win ara iruḥen ad yexdem l'opération, ad yejbed la carte-ines ad tt-yerr. Parce que aṭas, lukan, aṭas n yemdanen déjà, itettu la carte. Ad iwali kan idrimen, la carte-nni. C'est pour ça que tout est, la carte-inek ilaq ad tt-tjebdeḍ, ad terǧuḍ ciṭuḥ, ad tjebdeḍ idrimen-ik s laman. Umbeɛd bac ad truḥeḍ. Ur ttɣawal ara, yeɛni, ad s-tiniḍ, ah, tiens, iɛeṭṭel le GAB-agi-nni, neɣ il est en panne, neɣ. Dimi as-neqqar i lɛibad, ce qui fait ilaq ad tesɛum ciṭ n ṣṣber, ma truḥeḍ ar, ilaq ad tiliḍ, ce qui fait, ad tettḥarabeḍ ɣef wayen yeɛnan irkelli le compte-inek, parce que d idrimen, u ad tettiliḍ patient. Parce que c'est vrai, medden mi ara walin akken i lɣaci, mi ara walin, dinni ttprofitin bac ad awḍen ar lebɣi-nsen. Deg wayen akkenni ttxemmimen. Ur sexdamen tḥila. Voilà. Tanemmirt-nnem, Massa Tiduc. Mass Mulay, d acu ad tiniḍ daɣen i yimdanen-agi i yessexdamen la carte dahabiya, wakken ad tt-xedmen di laman? Nekkini deg wayen yeɛnan annect-agi, sen-iniɣ, ur ttaket ara la carte-nwen, ur ttaket ara numéro-nwen, c'est personnel. Akka. Ma yella win, daɣen, au niveau twacul, au niveau des familles, tura arrac-agi akk, arraw-nneɣ akk ɣran, akka, daɣen twacul akk ɣran, ilaq ad, ma yella sɛan imawlan-nsen meqqrit, sɛan carte dahabiya, u ad iddu yid-s akken ad d-yejbed idrimen, neɣ ad iruḥ netta ad d-yejbed idrimen, wagi d baba-s, akka, neɣ d yemma-s, neɣ d jida-s, neɣ, tfehmeḍ? Ur ttaǧǧa ara lɣaci ad s-d-ijebden annect-a. Iberraniyen akka, imdanen ur yessin ara. U daɣen, ma yella widak i iruḥen ḍaḥya i tejrimt-agi, ad d-ruḥen ɣur-neɣ. Ad d-ruḥen les services de police, les sûretés urbaines, sûreté daïra, les services, les brigades centrales spécialisées, ad déposer plainte. Ilaq ad sɛun ttaqafa n ccikaya-agi, ilaq ad ttcetkin. Ad ttcetkin. Tura nekkni, la police-agi d Izzayriyen i yellan. Izzayriyen, ils seront bien reçus, u ur sɛiḍ ara ad nexdem. Izzayriyen, mačči d Iṛumyen. Waqila neɣ service du citoyen daɣen nekkni. Alhamdulillah. Tanemmirt-inek, Mass Mulay, tanemmirt ɣef usefhem-ik i d-tefkiḍ. Tanemmirt-inem, Massa Tituc, tanemmirt ɣef leqdicat daɣen akk i txedmem i wakken imdanen ad sxedmen akk iḥricen, deg iḥricen akk yemxalafen di laman, s wayen nessaweḍ-d ɣer taggara n tedwilt-nneɣ i wass-agi. Ssarameɣ akken tesfaydim-d yid-neɣ s waṭas. Sahil-nneɣ ad tkemmel ɣef lmuja n ṛṛadyu tis snat, lewqat igerrzen.